Penap ke kosonlo? Chinine detlo ti. Poisa chebar matiklo penap ke. Ne kelong krai po ma ko, tam kelongji si pu matlo. Ante kopulo ko? Matha det chotlo, ne bor-i lang langpo ko. To, to, chok, bor-i non. Kopisi pathe meme po ne. Tuition lipo ave, school ta ave, bai tema. Longthu aphan prank chipi nangji pusi pu rong po ne. O pai, konatsi dolo ho? Kopisi nanghang rat lo? Ene, hihi. Natang damjoi ma pulo. Hem kam klem theklongle. Nangcherapdun chomi pu kavelo, la hem arlo kechar um lok cholo kethek. Pai. Pililo. Ne achu longthu along poisa choram det ti pai. Lasi nangchehang le jo. Pi aphansi keram iklo? Hem an cholonglele pai ne. Tuition ke-en ahut choram det ti pai. Non along me konat tuition lo? Achu ning aphreng ti pai. Ko-an lo keram e? 200 ba ti pai. Oh, mo non aphi choram ta beta son, nangreng solang me jodi pute ne. Ramle do pai. Longchit lo ko. Konatlo chetongji? To, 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 to. Nangpale bo. Tuition ta ave ter amat, pathe longle ter ti lo ko. Ahok lo lake. Hula choi ke-er arloso. Nang le nangli ketok po bahai ko. Oh, pai nang kenalo? Oh, sala nang, tepu ke prank ke chipi demi pu hanta, kevang ke dak. No, notes nang ke-en pai. Choi ke-er aphansi nangning ketok po ha, dak hem, nangthan po ne. Dokde ke pai. Ne katpo ko dungkhek. Nangchobai hai lang ta, nangtum phone chingki nang-arjudun nang lap ne. Papo set nangpo susu aphan la. Nangchobai se lang ta nang. Aya upa, chobai belo, chobai belo pa aya.